Bi luny jɔk in ɛ. Bä luny jɔk in wääri. Puɔl puɔ̱nydu. Puɔl puɔ̱nydä. Ɛŋu ci cam ɛ walɛ? Cä mi̱th kɛ köp. Ci niɛn ɛ gɔaa. Cä niɛn ɛ gɔaa. Ɛŋu tuɔɔk? Thilɛ mi tuɔɔk. Wi̱i̱ ni kä? Wa rɛɛk. Ci rɔ rialikä? Cä rɔ rialikä. Ɛ cäŋ kä diɛ walɛ? Ɛ cäŋ kä rɛw in walɛ. Guur cual ciötdɛ di? Gua̱a̱r cual ciötdɛ Gatyaŋ. Ɛŋu mi tɛth lɔcdu? Tɛth lɔcdä kɛ ɣöö ɛn Nuäär. La palä kä luaak Kuɔth indiɛn? La palä kä Lutheran. Ci mi̱th? Cä mi̱th. Ɛŋu ci kɔk? Cä Angela kɔk. Ti kɛ gaat muɔɔr da̱ŋ di? Ta̱a̱ kɛ gaat maar da̱ŋ bäkɛl. Ci cop? Cä cop. Ci but di? Cä but kɛ mal. Latdu ɛŋu? Ɛn ŋi̱i̱c. Nyimuɔr ja̱a̱ni kä? Nyimaar ja̱a̱ cäŋ. Nhɔk i̱ jiök? Lo̱k i̱ jiök. Bi ben kɛ thaa di? Bä ben kɛ thaa bädäk kɛ wäär. Thank you for watching part 2 of our Q&A. See you next time. Subscribe for more Nuer learning.